Sa de hpe yung gun jaw nga ai, tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law. 2022 ning September shata praw 5 shana shiga ni hpe, ngai shi Christina Ona Tishna tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, KIA 80 dap ba, 82 dap dung ginra, Mungji ginwang, Punghtun Manping gaw September shata praw 4 ya shani, hkying 12 aten hta Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Sinli maga kawn lung wa ai, N-gun 50 grup yin hte, shamu shamawt lung wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn, Kutkai Sinli, Lammaw Lapran, Lawu, Punghtun Manping shara mayan, shamu shamawt chyinglau hkawm ai gaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, hkying hkum mi daram gasat poi byin wa ai re hpe chye lu ai. Gasat poi byin ai hta Myen Hpyen Gumshem Dap maga na, hkra gala hkrum ai lam nga nna, dai shana de, gasat poi tsim mat ai hpang, Myen Hpyen Gumshem Dap hte shanhte a machyi masha ni hpe mawdaw hte htaw la ai lam nga ai hpe mung matut sagawn chye lu ai. Dai jahpawt hkying 5 minit 58 AM ten hta, KIA 84 dap ba, 834 dap dung ginra, Mungmyit ginwang, Mandung Myen Hpyen Gumshem Dap, Byuha Kawng hpe sa htim gap gasat ai lam mung nga ai hpe chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap mungdan daru magam ahkang aya zing madu kau ai laning mi dan, aten na wa ai hte, n-gu manu ladu lai rawt wa ai gaw, mung masha ni a malu masha yakhak lam ni grau grau, ginchyum chyat wa ai nga nna, Myitkyina ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Ndai zawn n-gu manu ladu lai laja wa ai gaw, Shwebo ginra na, Mamhtu jak nga ai, n-gu jut mari shara manga wan nat jahten kau ya ai hte, Sagai ginra de majan laja nna hkrun lam yak ai masa ni, jaksau manu laja ai a majaw, n-gu ni hpe Myitkyina ginra de du hkra lu shalai la yak ai manghkang ni a majaw, n-gu manu ni ladu lai rawt wa ai re nga nna, Myitkyina kaw n-gu jut mari hpaga bungli galaw nga ai masha langai tsun ai. Ya ten n-gu htaw shalai la ai lam ni hta mung, pahkam n nga ai hte, lawu ga ginra ni de na, hkauna galaw law ai shara na, mung mare masha ni mung, hpyen majan a majaw, hkauna n lu galaw ai hte, hprawng koi yen hkawm ra ai majaw, n-gu manu gaw, shawoi shaning na hta grau manu law jaw nna, mari sha ra ai re hpe chye lu ai. Myitkyina ginra lai wa sai shaning yinam aten ni hta, Pawsan Mui Buri mi hta, laja dik, mun 6 jan jaw nna mari sha ra ai rai tim, ya ten hta gaw n-gu buri mi hta mun 9 jan, san mi grup yin du hkra mari sha ra wa ai majaw, malu masha grau yakhak hkrum wa ai re hpe chye lu ai. Ndai laman hta marang htu sawng nna hka kaba wa ai majaw, Putao Nawmung mare na dum nta nkau ni hka lim ai hte nkau gaw jen hkrum mat ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hka makau hku nga ai mare kahtawng 10 daram na dum nta nkau hka lim mat ai re hte, nkau ni gaw hten mat ai rai nna, lam mahkrai hte mare masha ni a sun hkauna ni mung yawng hten hkrum mat ai re lam mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten hta hka lim ai majaw, hten sum machyi hkrum mat ai dum nta hpe bai gaw gap na matu karum ningtum mung ra nga ai sha n-ga, dai ning na matu grai myit mada nna galaw da ai hkauna sun ni mung yawng hten mat ai mare masha ni law malawng a hkauna mam ni mung sum machyi mat ai re lam chye lu ai. Dai ning ram sawng ai gaw kalang mung n hkrum ga shi ai re, matut na marang htu kaba wa yang, hka makau mayan hkan nga ai mare kahtawng ni gaw grai hkrit tsang ra ai re nga nna mung matut tsun ai kaw na chye lu ai. Laiza de hpe yung gun jaw nga ai, tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law. 2022 ning September shata praw 5 shana shiga ni hpe, ngai shi Christina Ona Tishna tang madun sa wa na re.